Tripurani Jotto Takokte Bukok Songrok Tini Maharani to Chakmagat Je Chini Tripurani Maharajani Bobagrani Reli Orelio Norong Nukana Jagarago Tripurani Jotto Tripura Sarok Thanchangi Lamchok Laimani Panda Jemon Songkorok Tamui Kham Kolok Tam Layoi Lamchok Laikha Khatung Khajakai Tamoni Hinkai Sal Bisi Kolongma Romui Tripura Hasteo Odesni Dopharok Satogoi Butujogoi Thokok Jagai Tatal Butol Khajagai Tini Belai no Bigrao Paisok Bajak Odes ni ha kamatei Odarao Odes ni Tripura Dopharok kubui kwthar borok nasingi tongo bofuro phainai hinai khamrok kul meteng tai songko tamani khorang khanaka jemon norok saimano Mahabharato Sri Krishna Kurukshetra Juddho songko tamani Afuru Sri Krishna Bhagavan Saka Je Dromoni Borok Odromo Pachingo Juddho Khanyamusungkai Norok Thangimano Tai Je Odromoni Borok Dromo Pachingo Juddho Khanyamusungkai Norok Dromo Paching Paimano Hnoi Kurukshetrani Paithak Salo Sri Krishna Okongno Saklaimani Abo Haikaino Tini Tripura Dopharok Kham Kol Meteng Songkorok Tamui Chini Tripura Hano Sisana Bagi Dromo Juddho no Pachingo Na Odromo no Pachingo Juddho Thanai Abuni Sotok Bani Phunugui Nongni Thani Tongo Ta Koktai Bukuksong Norok Buskangni Chobao Baingo Thanai Buskangni Chobao Dromo Na Odromo Paching Thanai Norok Wansugui Yapri Sedi Nongni Butno Norok Ridi Taitam Sanai Ta Koktai Bukuksong Asuk Saino Ani Koksamani Orono Paikya Saya Suya Tongkai Norok Ano Nakonjadi Hambai